Hello family members, apni khan sob bhal ase koi kena biswas ase. Aru aji toh ekdam khushi laga khobor ani di ase. Nagaland laga student khan toh ketia scholarship jabo na koi kena etu tai khan toh rukhi thakishe. Toh aji toh Sir Imna Along pra scholarship toh tai khan laga account te pathai dishe koi. Biswas ase student khan toh khushi paishe koi kena. Aru kiman jun KYC update kura nai, joldi apni khan bank te jai kena update kuri lobi. Aru manu kinika scholarship pai ase, etu nishina apni khan bi joldi pai lobi de koi kena etu bi janai dia ase. Aru student khan kiman jun scholarship receive kuri ase, biswas ase apni khan kiman poisa pai ase, tate pra 10 tithes toh church te dibo koi kena. Aru apni bhabibi, apni aji 1 toka, 2 toka hoile bi pa toh Isor laga blessing ase de. Etu pra ketia bi Isor logot dibole napahoribi. Kintu aji apni college jabole para tu, etu tu sob Isor pra hi rasta khuli di kena jabole pari dishe. Etu pra ketia bi Isor ke napahoribi de koi kena student khan kiman jun moi laga etu video sai ase. Hope apni khan ekta nohole ekta tu learn kurishe koi kena biswas kuri kena etu laga video tu yate pra khatam kuri di ase.